Hnangv nor maaih hnoi leiz, longx haic, laengz zingh bun mbuo jangx taux naaiv ih hnoi duqv bieqc daaih dingc ziangx nyei, oix dauh gorngv taux dingc ziangx heuc oix zuqc nyiemc zuiz, the call and command to repent. Ninh heuc mbuo, haaix dauh heuc dingc bun mbuo, haaix dauh heuc mbuo zuqc nyiemc zuiz? Se mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo nyei Ziouv Yesu heuc mbuo oix zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz. Mbuo nyei Tin-Hungh heuc mbuo nyiemc zuiz, mv zeiz yie heuc mbuo nyiemc zuiz oc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv taux yiem naaiv Maako da'yietv zaang da'yietv taux da'betv yiemc, liuz aengx 14 taux 15 yiemc caux jienv oc. Naaiv mbuo doqc mangc gaax deix Ging-Sou nyei waac ninh gorngv mbuo hnangv haaix nor haih nyiemc zuiz nyei jauv. Se wuov tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han oc, zunh doz yiem naaiv da'yietv yiemc. Ninh gorngv, Tin-Hungh nyei Dorn, Yesu Giduc, nyei kuv fienx hnangv naaiv jiez gorn. Da'nyeic, douc waac mienh I^saa^yaa fiev jienv Tin-Hungh gorngv, Mangc maah! Yie oix paaiv yie nyei douc fienx mingh, yie nyei douc fienx mingh ndaangc, douc fienx mienh mingh ndaangc, ndortv waac, douc fienx mienh mingh ndaangc liuc leiz meih nyei jauv. Da'faam, maaih laanh mienh yiem deic-bung-huaang heuc jienv gorngv, Oix zuqc liuc leiz Ziouv nyei jauv. Ninh nyei jauv oix zuqc koi zaqc nyei. Da'feix, Yo^han daaih yiem deic-bung-huaang tengx mienh jiex wuom nyei leiz yaac zunh doz gorngv, Oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz jiex wuom nyei leiz, Tin-Hungh ziouc guangc meih mbuo nyei zuiz. Yiem Yu^ndie Deic caux Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mienh camv cuotv mingh muangx Yo^han. Ninh mbuo nyiemc ninh mbuo nyei zuiz. Yo^han ziouc yiem Yo^nden Ndaaih tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Da'luoqc, Yo^han zuqv nyei lui-houx longc lorh torh biei ndatv daaih, yaac longc ndopv-hlang sai jienv jaaiv. Ninh nyanc nyei ga'naaiv se jomc nyeic caux lomc nyei mueiz-dorngh. Da'cietv, ninh zunh mbuox mienh, Yie daaih ndaangc maaih dauh nqa'haav daaih. Wuov dauh gauh hlo jiex, gauh hlo yie. Yie liemh maiv puix tengx ninh heh, tengx ninh jaiv heh hlaang, jaiv heh hlaang. Da'betv, yie longc wuom tengx meih mbuo jiex wuom nyei leiz, tengx meih mbuo jiex leiz. Mv baac ninh oix longc Singx Lingh tengx meih mbuo jiex leiz. 14 yiemc. Yo^han zuqc wuonx jienv loh nqa'haav, Yesu mingh Gaa^li^li Saengv zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx. 15. Ninh gorngv, Ziangh hoc taux aqv. Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux fatv aqv. Meih mbuo oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, sienx kuv fienx. Mbuo daux gaux. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, dorh ziec meih en, Ziouv aac. Yie mbuo ih hnoi yaac fih hnangv nyei duqv nzuonx daaih fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh, yiem yie mbuo nyei ziangh hoc, yiem yie mbuo maengc, yiem yie mbuo buonv-sin, bun yie mbuo maaih qaqv. Ih hnoi yie mbuo oix dingh gong hitv kuonx, yie mbuo oix duqv nzuonx daaih fu-sux meih yiem naaiv leiz-baaix dorngh, yiem meih singx dinc, muangx meih nyei waac, yaac taaih meih nyei kuv fienx, yaac taaih meih nyei mengh, duqv maaih njang-laangc yiem naaiv baamh gen bun baamh mienh haih zieqv duqv, haih sienx meih Ziouv camv jienv mingh, haih hiuv duqv meih Tin-Hungh camv jienv mingh, haih duqv ninh mbuo nyei zuiz guangc nqoi, bun ninh mbuo daaih goiv hnyouv sienx kaux meih Ziouv. Zaangc Diex, ih zanc deix Ging-Sou nyei waac se Ziouv Yesu ganh caux ninh nyei sai-gorx mbuo gorngv, hnangv ih zanc yaac caux yie mbuo gorngv. Yie dorh daaih taan bun ganh dauh muangx, oix zunh taux bun ganh dauh muangx se tov Singx Lingh dorh jauv bun yie zoux nyei fin-saeng, bun yie haih gorngv duqv mengh baeqc, bun yie gorngv bun ninh mbuo haih mbiaangx yaangh, bun ninh mbuo bieqc hnyouv. Tov Singx Lingh dorh jauv mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv naaiv, introduction. Hnangv naaiv mbuo maaih biaa diuc jauv oix gorngv, oix daaih gorngv bun mbuo hiuv taux nyei se maaih hnangv naaiv. Da'yietv nyungc wuov gorngv taux mienh oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz se weic Giduc Yesu heuc ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx. The people needs to repent because Christ invites to repent. Yesu heuc mbuo guangc zuiz oc. Yiem naaiv deix waac ninh gorngv mv zeiz haaix dauh heuc, mv zeiz mbuo baamh mienh haaix dauh heuc, mv baac Yesu heuc mbuo guangc zuiz. Mbuo guangc zuiz naaic dongh wuov mbuo goiv hnyouv ziangh hoc, mbuo guangc mienv nyei ziangh hoc wuov, mbuo daaih sienx kaux Ziouv Yesu, mbuo guangc zuiz yiem naaic daaih. Yiem naaic daaih liuz mbuo aengx guangc, da'nyeic nzunc mbuo oix zuqc guangc zuiz mv zoux. Liuz dongh daauh nzunc mbuo guangc, ninh heuc mbuo guangc mi'aqv. Da'nyeic nzunc mbuo guangc zuiz mv zoux, se mv duqv zoux zuiz oc, se muangx Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo, zorc mbuo, dorh mbuo. Hnangv nor se benx wuov, Yesu heuc mbuo goiv hnyouv nzuonx. Yiem Maako da'1 zaang 15 yiemc oc, ninh gorngv, Ziangh hoc taux aqv. Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux fatv aqv. Meih mbuo oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz sienx kuv fienx. Yiem ih zanc ih hnoi yie mbuo haaix dauh maiv gaengh duqv goiv hnyouv, maiv gaengh duqv sienx kuv fienx, haaix dauh mv oix sienx kuv fienx, yie mbuo maiv haih hnangv nor zoux oc. Yie mbuo oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz liuz yie mbuo daaih sienx kuv fienx. Ziangh hoc taux fatv aqv. Ziangh hoc taux fatv naaiv se Yesu oix daaih aqv. Gorngv 2000 hnyangx Yesu oix daaih aqv. 2000 hnyangx jiex liuz aqv. Yesu haaix zanc daaih mv hiuv. Hnangv naaic bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv ziangh hoc taux fatv naaiv joux waac yiem naaiv, mbuo zuqc guangc hnyouv, guangc zuiz, goiv hnyouv guangc zuiz. Mbuo mv dungx zoux jienv zuiz mingh. Mbuo mv dungx sienx jienv ganh nyungc mingh. Mbuo oix zuqc goiv hnyouv sienx Yesu, cingx daaih duqv guangc zuiz. Weic zuqc mbuo sienx mienv maiv maaih dauh heuc mbuo guangc zuiz. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih, Yesu heuc mbuo guangc zuiz oc. Hnangv naaic guangc zuiz daaih, mbuo zoux horpc Tin-Hungh liuz, mbuo duqv yiem, benx Tin-Hungh naamh nyouz yiem Yesu mingh lorz buatc Tin-Hungh. Yiem mv deix Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv. Da'nyeic nyungc, mienh oix zuqc goiv hnyouv se weic laaix Tin-Hungh za'gengh longx haic. Haaix dauh goiv hnyouv, bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei fai? Hiuv duqv Tin-Hungh longx nyei fai? Hiuv duqv Tin-Hungh korv-lienh mbuo nyei fai? Tin-Hungh longx haic. Mbuo oix zuqc hiuv Tin-Hungh korv-lienh mbuo, se weic Tin-Hungh longx, Tin-Hungh maaih baengh fim nyei hnyouv, mbuo cingx daaih zuqc sienx. Ninh korv-lienh mbuo, ninh hnamv mbuo, bun Ziouv Yesu daaih baamh gen lorz mbuo, dorh mbuo. Yiem Lomaa da'2 zaang da'4 yiemc wuov gorngv, Tin-Hungh nyei en jaaix haic, ninh yaac hnyouv ndaauv, maaih noic, mv baac meih mangc piex fai? Meih maiv hiuv duqv se Tin-Hungh nyei en oix dorh meih goiv hnyouv fai? Tin-Hungh nyei en haih bun mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, liuz mbuo haih duqv sienx kaux Ziouv liuz naaiv, mv nyungc naaiv, en naaiv yietc zungv longx haic tengx mbuo. Tin-Hungh longx haic bun mbuo. Tin-Hungh bun mbuo goiv hnyouv liuz nor, ninh dorh mbuo duqv longx nyei jauv yiem naaiv yietc zungv oc. Longx jienv longx jienv mingh, mbuo nyei maengc naaic duqv longx jienv longx jienv faaux. Mv zeiz sienx Tin-Hungh sienx liuz mbuo nyei maengc duqv wuov benx yiem haaix ndau fai, corc se zoux zuiz fai? Mbuo nyei maengc corc se hnangv loz fai? Mv zeiz aqv. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo nyei maengc naaic, ninh gorngv Ging-Sou gorngv siang jienv mingh. Mbuo nyei lingh wuonh naaic siang jienv mingh oc. Mbuo nyei buonv-sin naaic, yietc hnoi gox deix hnoi gox deix. Mbuo taux ziangh hoc mbuo oix zuqc duqv nzuonx tin-dorngh, oix zuqc nzuonx tin-dorngh. Mbuo nyei sin naaic Tin-Hungh zeix daaih oix zuqc njiec ndau jaauv nie. Liuz mv nzunc hnoi mbuo oix zuqc lingh wuonh yietc hnoi nyiemz deix hnoi nyiemz deix, weic Tin-Hungh zoux bun mbuo hnangv nor, mbuo nyei lingh wuonh haih duqv hnangv nor. Liuz mbuo oix zuqc goiv hnyouv, hiuv duqv Tin-Hungh, mv duqv mangc piex Tin-Hungh. Ninh gorngv, mbuo maiv hiuv duqv se Tin-Hungh nyei en dorh mbuo goiv hnyouv fai? Wuov zanc mbuo sienx Tin-Hungh, ninh haiz Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo, O, Tin-Hungh longx haic oc. Fungc feix duqv maaih dauh haih mbuox yie za'gengh longx haic fai, haih tengx duqv yie fai? Meih mengh oc, ninh zoux zingh ginx yiem wuov hmuangv doic wuic wuov, ninh gorngv, Ei, feix duqv zinh ndaangc hmuangv doic naaic butv gorx-baengc daic nyei daic liuz aeqv, Ninh die corc qaqv cetv fatv daaih qiemx jienv ninh mbuo gorngv, haih tengx duqv ninh mbuo fai. Ninh gorngv, Feix duqv, die naaic zungv kungx mienv hnangv naaic, cetv daaih hnangv haih tengx duqv mbuo. Feix duqv maaih dauh haih tengx duqv mbuo guangc ndutv mienv oc, haih hingh jiex mienv fai, haih maaih nyei fai mv maaih? Meih mengh gorngv naaiv, yie haiz longx gorn deix waac naaic za'gengh bieqc hnyouv, za'gengh tengx duqv haic yie. Ninh gorngv, Mbuo feix duqv maaih dauh tengx mbuo dongh naaiv dauh aqv. Ih zanc mbuo zungv duqv haiz liuz aqv. Mv baac ninh naaic oix zuqc tengx jienv mbuo mingh. Mbuo mv dungx mangc piex ninh. Zanc-zanc mbuo oix zuqc taaih jienv ninh yiem. Ninh oix zuqc tengx jienv mbuo yiem. Mbuo mangc piex Tin-Hungh, mv kuv mangc piex Tin-Hungh, mbuo sienx liuz Tin-Hungh. Mbuo mv kuv mangc piex mbuo nyei gorx-youz, mbuo nyei gorx-youz sienx liuz Tin-Hungh, ninh yaac sienx Tin-Hungh, meih yaac sienx Tin-Hungh. Mbuo mv kuv mangc piex dauh. Mbuo mv kuv mangc piex yietc dauh faix nyei m'nqorngv yangh fai hnangv nor. Mbuo mangc piex yietc dauh, mbuo daaih mangc piex Tin-Hungh mi'aqv hnangv nor. Liuz mbuo yietc zungv benx laanh taaih laanh, Ging-Sou njaaux mbuo laanh taaih laanh, taaih jienv doic mingh. Liuz mbuo taaih Tin-Hungh oc, haih dongh hnyouv taaih Tin-Hungh bieqc jiu-baang. Da'faam nyungc, ninh gorngv, mbuo oix zuqc goiv hnyouv se weic laaix ninh mbuo haih duqv guangc ninh mbuo nyei zuiz. Mbuo goiv hnyouv ziangh hoc weic laaix mbuo haih duqv guangc nyei zuiz se yiem naaiv, yiem guangc zuiz, yiem goiv hnyouv daaih duqv sienx liuz Yesu daaih oc. Yie mv zoux zuiz aqv. Yie buatc ninh zoux, yie oix zuqc pinx ninh. Yie buatc ninh zoux, yie oix zuqc njaaux ninh, oix zuqc mbuox ninh hnangv nor. Dongh norm qangx naaiv mbuo oix zuqc borngz taux hingh. Mbuo oix zuqc mv dungx zoux zuiz, mbuo oix zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh. Mbuo goiv hnyouv nyei ziangh hoc se laaix ninh bun mbuo duqv guangc mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh naaic hnangv nor. Naaiv yiem Lugaa oc, Lugaa 24 zaang oc, 47 yiemc. Oix zuqc dengv ninh nyei mbuox mingh zunh mbuox mienh, goiv hnyouv guangc zuiz, ziouc duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz. Oix zuqc yiem Ye^lu^saa^lem Zingh jiez gorn zunh cuotv buangv maanc guoqv maanc fingx. Yiem Ye^lu^saa^lem zunh cuotv buangv maanc guoqv maanc fingx, dongh mbuo mv fingx aqv. Mbuo zinh ndaangc mbuo mv haiz oc. Mv maaih haaix dauh mbuox mbuo, mbuo mv hiuv. Hnangv meih mengh gorngv nor, ei, feix duqv haaix dauh mbuox yie, gengh haih maaih dauh daaih haih hingh jiex mienv, hingh jiex mbuo, mv zuqc mienv muoqv yie mbuo daic. Dongh mv joux waac, ei, feix duqv dongh meih mienh mv gaengh haiz Tin-Hungh nyei mv norm mbuox, maiv gaengh haih hingh jiex mienv, mv hiuv duqv haaix dauh hingh jiex mienv. Feix duqv maaih dauh. Ih zanc mbuo maaih dauh aqv. Mbuo hiuv daaih lauh aqv, mv dauh naaiv. Yiem mbuo taux Aa^me^li^gaa, yiem taux Janx-Taiv Bung, yiem sunx fai yiem ga'nyiec fai yiem Janx-Taiv Bung naaic, yie ziouc mbuo hiuv mi'aqv. Yesu yaac sienx Tin-Hungh. Taux naaiv Aa^me^li^gaa mbuo yaac maaih jiu-baang camv, mbuo maaih sienx Tin-Hungh mienh camv, maaih sienx Tin-Hungh Janx camv, Janx longx dorh mbuo sienx. Mbuo jangx taux fai? Mbuo mv gaengh daaih naaiv deic-bung mbuo nyei sponsor oc, ninh mbuo zungv longx gorn ninh mbuo benx Yesu nyei Janx naaiv, Yesu nyei yietc dauh domh gorx, ninh mbuo, ninh dorh mbuo daaih naaiv deic-bung. Ninh hnyouv longx gorn ninh zoux sou daaih, ninh tengx mbuo, lapv mbuo daaih naaiv deic-bung, zoux sou daaih mbuox bun mbuo daaih, mbuo se daaih duqv daaih. Naaiv yietc zungv mbuo Janx, Yesu Janx, Yesu nyei mienh, sienx ninh nyei mienh, yietc zungv longx haic. Naaiv mbuo taux naaiv deic-bung longx nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc gauh sienx longx. Mbuo nyei maengc mbuo oix zuqc gauh haih mingh duqv go, gauh haih mingh duqv lorz duqv buatc jangv, sienx nyei jauv lorz duqv ndo, gauh lorz duqv ndo. Gorngv mbuo mingh duqv go, mbuo ziouc haih lorz duqv buatc nzengc Tin-Hungh nyei zuov njoux en oc. Mienh gorngv haih saau deic-bung jangv, mingh duqv go, haih cingx daaih lorz duqv buatc naaic go oc. Mbuo youh lungh jangv nyei mienh naaic, haaix nyungc yaac hiuv nyei. Mbuo mbuo mingh deic-bung cuotv guoqv nyei mienh naaic, ninh hnangv yaac hiuv camv nyei. Hnangv nor, dorh duqv buatc lorqc oc. Dongh naaiv joux waac yie mbuo sienx Tin-Hungh daaih fih hnangv nyei, yie mbuo zuqc lorz jienv mingh. Mv zeiz sienx daaih liuz mbuo nyanc nyanv nyei wuov hnangv. Mbuo sienx daaih mbuo haih zoux haaix nyungc mbuo zoux jienv mingh, haih tengx haaix nyungc mbuo tengx jienv mingh oc. Haih mangc haaix nyungc yie oix yie zoux nyei, yie haih zoux nyei, yie tengx jienv mingh, yie zoux jienv mingh. Naaiv naaic mbuo lorz jienv mingh, mbuo buatc jienv mingh, Tin-Hungh nyei jauv naaic hnangv nor. Tin-Hungh longx haic tengx mbuo naaic hnangv nor. Da'feix nyungc, yiem Gong-Zoh Sou, doqc yiemc, 3 zaang 19 yiemc, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun ninh sortv guangc meih mbuo nyei zuiz. Ziouv ziouc bun meih mbuo nyei hnyouv maaih ziangh hoc nyiemz fingv jiez daaih. Hnangv naaic, Tin-Hungh sortv liuz mbuo nyei zuiz nor, mbuo nyei hnyouv naaic nyiemz daaih fingv daaih. Liuz mbuo oix zoux horpc, haaix zanc yaac oix zoux longx, haaix zanc yaac oix hnamv Tin-Hungh, hnamv mienh. Hnangv nor yiem naaic daaih mbuo Tin-Hungh sortv mbuo nyei zuiz guangc, mbuo mv oix zoux zuiz. Mbuo haiz yietv haiz maaih hnyouv beqv nyei jauv cuotv daaih yiem mbuo hnyouv nor, mbuo yietv jangx taux Ging-Sou mbuo ziouc haih hnamv duqv tong oc, ziouc haih somx njiec daaih. Hnangv janx waac gorngv calm down, haih calm down, haih somx njiec daaih, mv haih zoux ciouv, mv haih nzaeng jaax, mv haih mborqv mienh, mv haih zoux cunv bun mienh. Mv deix yietc zungv longx haic, Tin-Hungh longx haic nyei en tengx mbuo sortv mbuo nyei zuiz guangc mi'aqv, mbuo fingv jiez daaih, mbuo nyei hnyouv nyiemz jiez daaih. Da'feix nyungc, mienh oix zuqc goiv hnyouv se weic ganh dauh qiemx zuqc nyei. Mbuo mangc taux wuov, se gorngv ganh dauh oix zuqc goiv hnyouv oc, mbuo gengh qiemx zuqc haic ninh mbuo. Ninh mbuo qiemx zuqc gorx mbuo, mbuo ziouc mingh dorh ninh mbuo sienx aqv. Mienh oix goiv hnyouv nor qiemx zuqc haic hnangv nor yiem mv norm dorngx. Gorngv mienh goiv hnyouv nyei mienh oc, ninh mbuo oix goiv hnyouv sienx Yesu nyei mienh, mbuo a'hneiv haic, Tin-Hungh yaac a'hneiv haic. Liuz mbuo qiemx zuqc mbuo, laanh qiemx zuqc laanh, tengx laanh. Hnangv nyei hnoi hmuangx oc, Wednesday muonz, jiex daaih norm Wednesday naaiv oc, wuov nduov, ceng wangc mbuo, ndau muangx zanc nziex nyei sieqv wuov oc, ceng wangc mbuo, biei hmuangv ninh mbuo oix sienx Tin-Hungh. Yie mbuo ziouc gaanv jienv mingh dorh ninh mbuo sienx. Maaih deix meih mbuo mv haiz oc, mv baac yie korv mv taux meih mbuo buonv buonc oc. Yie korv mbuo daux gaux guanh caux jienv, heuc taux wuov dorh nzung guanh caux jienv hnangv nor, mingh dorh ninh mbuo sienx. Yiem norm apartment, biauv mv hlo, ninh gorngv biauv mv jangv, nziex longc mv duqv mbuo mienh camv nor, yie heuc mv deix hnangv. Hnangv naaic, mingh dorh ninh mbuo sienx Tin-Hungh, ninh mbuo qiemx zuqc haic mbuo. Haaix dauh goiv hnyouv gengh qiemx zuqc haic. Mbuo za'gengh a'hneiv haic. Mbuo qiemx zuqc ninh mbuo, ninh mbuo qiemx zuqc mbuo. Mingh gaanv deix mingh dorh ninh mbuo, gaanv deix mingh tengx ninh mbuo, yiem norm qangx hnangv nor. Hnangv naaic, mbuo duqv ninh mbuo biei hmuangv nzuonx daaih sienx Tin-Hungh. Ninh ceng wangc caux jienv ninh buo dauh gu'nguaaz oc, sienx Tin-Hungh, goiv hnyouv siang-sienx. Naaiv dorh jienv mbuo bieqc taux naaiv, haaix dauh oix duqv goiv hnyouv nor, ganh dauh qiemx zuqc. Ganh dauh buatc ganh dauh qiemx zuqc nyei weic ganh dauh qiemx zuqc. Yie mbuo oix zuqc tengx, qiemx zuqc haic. Da'feix, da'hmz nyungc oc, baamh mienh oix zuqc goiv hnyouv se weic Tin-Hungh nyei eix. People needs to repent because of God's will. Weic zuqc Tin-Hungh nyei eix. Naaiv Tin-Hungh mbenc ziangx bun mbuo baamh mienh. Haaix zanc haaix dauh goiv hnyouv oc, Tin-Hungh nyei eix dorh mbuo goiv hnyouv. Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh mbuo, Tin-Hungh nyei en dorh mbuo. Mv baac Tin-Hungh nyei en maiv gaengh taux mbuo nor, meih mbuo maiv gaengh haih sienx lorqc. Maiv gaengh, ninh maiv gaengh haih sienx. Tin-Hungh taux, heuc taux haaix dauh, haaix dauh sienx aqv. Naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv, Tin-Hungh heuc mbuo nyei, weic zuqc ninh oix ni, ninh haiz ni, ninh hiuv ni, naaiv Tin-Hungh heuc mbuo, ninh oix, ninh goiv hnyouv. Ninh goiv hnyouv ninh zungv laengz guangc nzengc nyungc-nyungc dongh ninh zoux nyei, dongh ninh longc nyei loz jaa-dingh jaa-dorngx ninh laengz guangc nzengc. Ninh goiv hnyouv. Dongh naaiv ninh a'hneiv nyei daaih zipv Tin-Hungh yiem norm dorngx, se Tin-Hungh nyei eix dorh mbuo, Tin-Hungh mbenc ziangx bun mbuo. Da'nyeic Bide 3 zaang 9 yiemc, Ziouv za'gengh ei ninh laengz nyei waac zoux. Ninh maiv ngaih hnangv maaih deix mienh hnamv daaih ninh ngaih nor. Baaux nzuonx ninh zoux hnyouv ndaauv zuov meih mbuo, maiv oix haaix dauh zuqc mietc. Ninh oix dauh dauh goiv hnyouv guangc zuiz. Dongh naaiv mbuo dauh dauh oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz oc. Sienx liuz nyei yaac oix zuqc goiv hnyouv zanc-zanc, mv dungx zoux zuiz. Maiv gaengh sienx nyei yaac oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz oc, goiv hnyouv sienx. Mbuo daaux nzuonx mbuo oix zuqc maaih zoux hnyouv ndaauv zuov jienv Tin-Hungh lorz mbuo. Mv dungx ki Tin-Hungh, dungx mangc faix Tin-Hungh, mv dungx gorngv doqc Tin-Hungh. Dongh sienx nyei yaac, sienx daaih mbuo lorz jienv mingh. Haaix dauh mv gaengh sienx nyei yaac, ninh mbuo oix sienx, ninh mbuo dorh ninh mbuo sienx. Hnangv nor, mbuo laanh dorh laanh weic naaiv. Dongh sienx nyei jauv, guangc zuiz nyei jauv se hnangv naaiv, Tin-Hungh nyei eix dorh mbuo nzuonx. Setv mueiz waac, hnangv naaic mbuo, hnangv mbuo maaih deix ziangh hoc mbuo nyanc maiv kuv bueix yaac maiv njormh nor, maiv maaih yietc dauh daaih goiv hnyouv, mv fai haih tiuv mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo nyei eix. Dongh mbuo aah loc zoux nyei eix bun Tin-Hungh weic meih ganh. Weic naaiv mbuo weic ganh dauh, weic ganh dauh, weic zuqc Yesu heuc mbuo, yaac weic Tin-Hungh longx haic, cingx haih tengx meih guangc duqv ndutv zuiz. Mbuo weic laanh weic laanh tengx mbuo dorh guangc ndutv zuiz nyei jauv yiem naaiv. Se gorngv mbuo, yie haih, yie mv tengx meih, yie mv dorh meih, meih mv haih duqv guangc zuiz. Yie mv mbuox meih, yie hiuv yie mv mbuox meih, meih mv haih duqv guangc zuiz. Mv baac ninh mv hiuv oc, meih yaac mv mbuox ninh, ninh yaac mv haih duqv guangc zuiz. Ninh guangc zuiz nyei jauv, nyiemc zuiz nyei jauv. Naaiv guangc zuiz nyei jauv mbuo sienx Tin-Hungh mv zeiz gorngv a'hnoi mbuo zoux zuiz oc, a'hnoi mbuo daix mienh fai, mbuo mborqv mienh fai, mbuo luv mienh fai, mbuo mingh zoux haaix nyungc zuiz daaih, ih zanc cingx daaih haiz gorngv taux zuiz, mv zeiz hnangv nor. Mv baac se yiem Tin-Hungh daaih, Yesu heuc mbuo guangc zuiz. Mbuo dauh dauh baamh mienh oix zuqc guangc zuiz. Se Tin-Hungh ganh nduqc dauh mv maaih zuiz naaiv, mbuo sienx hnangv nor. Liuz aeqv, mbuo mv zeiz zoux zuiz liuz zanc-zanc gorngv oix zuqc guangc zuiz hnangv nor. Yie mbuox meih oix zuqc guangc zuiz. Tin-Hungh mbuox Yesu mbuox meih oix zuqc guangc zuiz, mv zeiz hnangv nor. Yo^han yiem deic-bung-huaang oix heuc jienv gorngv, meih mbuo naaic ndui nangh doqc aah! Gaanv deix goiv hnyouv guangc mbuo nyei zuiz oc. Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mingh hnoi taux fatv aqv. Nangh doqc beiv taux mbuo ndui mv haih sienx Tin-Hungh nyei mienh aah! Mbuo zoux zuiz nyei mienh aah! Nangh doqc beiv taux hnangv nor, heuc oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz aqv. Hnoi ziangh norm Ye^lu^saa^lem Zingh mienh haiz m'deix waac, Yo^han heuc m'deix waac, gorngv heuc jienv gorngv m'deix waac, ninh mbuo daaih mangc muangx Yo^han gorngv liuz, Yo^han duqv tengx ninh mbuo jiex wuom leiz, ninh mbuo ziouc tengx ninh guangc, ninh ziouc tengx ninh mbuo guangc zuiz jiex wuom leiz nyei naaic. Naaiv dongh norm ziangh hoc naaiv benx guangc zuiz. Wuov deix mienh naaic yaac mv zeiz zoux liuz zuiz, Yo^han heuc guangc. Mv baac ninh gorngv, oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mingh hnoi taux fatv aqv. Tin-Hungh mbuox mbuo oix zuqc goiv hnyouv aqv. Naaiv baamh mienh, naaiv baamh gen lungh ndiev naaiv, yiem norm lungh ndiev naaiv, mouz dauh naaic Tin-Hungh zeix daaih mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv goiv hnyouv guangc zuiz, mv hiuv duqv sienx Yesu, mv hiuv duqv sienx mbuo nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh hnangv nor gorngv, oix zuqc guangc zuiz, ndui nangh doqc oix zuqc guangc zuiz oc. Heuc daaih goiv hnyouv guangc zuiz. Liuz ninh bun cing ninh duqv jiex wuom nyei leiz, tengx ninh mbuo duqv jiex wuom nyei leiz yiem wuov. Mv baac Yo^han naaic gorngv, yie longc wuom tengx meih mbuo jiex wuom nyei leiz, mv baac dongh nqa'haav daaih dauh naaic, ninh hnangv nor gorngv, yie mv puix tengx ninh hengx heh oc. Yie mv maaih Singx Lingh tengx meih mbuo jiex wuom nyei leiz, mv baac nqa'haav daaih dauh naaic, ninh gauh hlo yie. Ninh haih tengx longc Singx Lingh tengx meih mbuo jiex wuom nyei leiz. Longc Singx Lingh yaac longc wuom haih tengx meih mbuo jiex wuom nyei leiz. Dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh mbuox jiex wuom nyei leiz. Setv mueiz aqv, eix leiz se Tin-Hungh mbenc ziangx Yo^han tengx mienh jiex wuom leiz mv baac mv maaih Singx Lingh. longc wuom hnangv. Mv baac nqa'haav setv mueiz daaih wuov dauh, nqa'haav daaih wuov dauh longc wuom caux Singx Lingh setv mueiz bun cing gorngv Singx Lingh zoux nyei gong. Dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh. Buo norm mbuox mv baac setv mueiz Singx Lingh wuov dauh se hnangv naaic. Mbuo jiex wuom mienh leiz se longx haic, hlo haic. Haaix dauh duqv jiex wuom mienh leiz, za'gengh ninh mbuo fongv jienv ninh mbuo mingh, tengx ninh mbuo, mangc jienv ninh mbuo mingh. Mv maaih jiex wuom mienh leiz liuz aengx, corc aengx ziqc zuiz Tin-Hungh fai, corc aengx cuotv Tin-Hungh fai, mv zeiz hnangv nor. Hnangv naaic yie funx gorngv, mbuo jiex liuz wuom mienh leiz nyei mienh, ninh mbuo za'gengh wuov, aengx cuotv Tin-Hungh nor, za'gengh dorngc Tin-Hungh go haic aqv, korv-lienh haic ninh mbuo. Mv deix naaiv mbuo cin-maanc hnangv Hipv^lu Sou gorngv nor, oix zuqc cin-maanc faix fim, mv dungx cuotv Yesu dongh naaiv oc. Oix zuqc faix fim. Gorngv mbuo cuotv nor, mbuo dorngc Tin-Hungh hlo haic. Laengz zingh oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh. Ih hnoi gorngv nyei se guangc zuiz nyei leiz, guangc zuiz nyei jauv sic bun mbuo. Tov Tin-Hungh ceix fuqv.